Oke, masih bersama kami di sini tentunya Fortuna Studio Record ya. Masih standby di Pondok Sate Doroni. Saya petik dulu satu nomor Pitana Babuah Sara. Dan bujuk kasih di pantai baca ria nan juga lomba ulah dek burung untuang den sansai burung disangka indah manengga nan den takut ombak jo badai jo riak tanah badan tagaman indah den takui dia badan ko bacarai manenggang anak nan alun gada indah mataku dia badan ko bacarai manenggang anak nan alun gadang asuangan urang adia dangakan indah ditimbang salah badannya rasa kata nyau di badan adi arun tuhangan mahligai cinta tapi sahadenai jo ana sinan hati baku cak api tanah babuah sara padiah jadi nyong dak den takut ombak jo badai jo riak tanah badang tagaman indah den takui dia badan ko bacarai manenggang anak nahan alun gadang indah den takui dia badan ko bacarai manenggang anak nan alun gadang asuangan urang adia dangakan indah ditimbang salah bananya rasa kata nyau di badan adi arun tuhangan mahligai cinta tapi sahadenai jo anak sinan hati baku cak api tanah babuah sara padiah jadi nyoh tapi sadenai jo ana sinan hati baku cak pitanah babuah sara
hadiah jadinya. Oke, itu tadi Pitana Babua Sara ya buat anda semua.